ani je kisa fund tongo, oboni bisingtwi ang kisa norokno chubai tongo, abono ang riwano oro swikha, 43 mai chubalai bodol. O chubanai bodol tam chubanai. Hinkhe buini thwilai phuru bo nangkha khe rohornai, Kailabari phuru bo rohornai, Annaprasan o abul subur phano rohornai, jekunu jaga borok nok kaisa samung phano rohornai, amtwi khe sui poriskar khe tai phai. Hinkhe ang je 43 mile chubalai bodol no sana muchungo. Norok tamo tamo nang ano item saya ni bagwi ang je manmani twi phaikha, norok tai tamo tamo nang tini sui rohornai. Aphuru khai ang meeting ma tangnaiya, phaikha, khiklai kwlang thangkha. Karon besi prochar nangya, nukjakna muchungya. Karon o dek thaisa, tuk thaisa rikhai, aswk mukhang nukjakna muchungya. Karon nogo samung nangkhe se paikha bwle. Oboni ulo ani tei kaisa project tongo, aphuru khe ang o bhai kotor pailiya. Chikon chikon. Je borok nogo maituk muituk kwrwi ba kom. Bigra, obono ano list ridi. Norok list rikhe ang no thangano, norok kaisa kusu lama phunuknani thangkhe bo thangkha, bono tlang rinai. Aro khai gunda kisa paijak tongo. Gunda 1000, 1500 gunda paijak tongo. Gunda kangsa. Hingke bini thani karai, dek, karai kholopmani, dek kholopmani, tharuk, kathi, hingke o nini tamo hinwi mano yak sumani kaisa takari chikon, abo khe abo khe family ni bagwi bosta kha khawi abo twnwi ri sinai. Hingke abo khe bini bektigoto poribar ni bagwi, abo para ni bagwi ya, bini bagwi. Abo bo joto nogo nogo ya, aswk borok wngkha mane ba, hingke abo kaisa village committee o romdi 10 jon, 20 jon, ahai khlai ang selection khe neta rok no selection khlai. Hoi, chuwi toninai kaisa jaga phano phaina phaitong bazar ban dino. Ang thangma ma jaga bo thangkha khlai, ophai khlai khlainani muchungo. Hingkai ang jekunu samung khlaikha hingkai, abo ani bagwi ya, nongni bagwi simi bo ya, somajo nangthothok. Bui o swkango ang 10 jon borokno dek bakha, 10 ta balti bakha. Abo bo busu bati boknai tong hinwi samani, bati boknai kwbangma tongo. Bati boknai kwbangma tongo. Khe tabuk chini borok rok bati bogoi o je phalma phaloi chuwak nungnai mani sugar, pressure, cancer mani thwimani ang khlaiya. Tabuk chuwak kwchak rok khe sorkar permission ri tongo. Abo khe bini kolnwi tlang thangni hinwi tongo. Nwng kam kaham kam khlai phano bui hamya bo hinai tongo. Bui hamya bo hinai, bui hamya phano hintong. Kam kaham khlaimani hwnkhe ang tai bag gear riya. Aboni hino ani yong bwrwi sao, "O yong, nwng to rajniti o thangkha, dophani seba khlainai hinoi, officer chakri yakhai thangoi, kobor sa," hinwi ano. Gai duk twi duk nang choi thangwi bo, rai twi duk nang tong dei. Rai twi duk nang choi thangbo, duk twi duk nang tong. Tar mane, o rai buduk tong da. Rai romoi kwchai tong phuru phano druk sachok hangkai, buduk phano romoi tong di. Tai bo nini kam no nung taya kha dei. Seba khlaimang thang di. Bui musuk de hi, kaham de hi, kobor de hi, nung khlaima hangkai khlai di. Abo bagwi ani jibonni challenge ang onek borok rokno sao, tosil sokno ma sao. Ang tabuk phan tongkha sa ang khapronai. Ulo khe bura wngnai bile aphuru khe himnai. Himwi maya khe makhaknai. Makhak maya khe rodonai. Rodoi male ang khe bista tong twi phano kok sanai. Tai phano dopha hoda mukumu hukumu sebani kok de khlaiya tongya. Boyos to 50% lai thangkha. 50 bosor lai khe mane buron chakha bwle. Aboni bagwi phainai salo chwng jotono chubalaina nango, jotono seba khlaina nango. Chubanani aswk kwlaiya. Nwng nini pocket ni rang khoros khlai phano nwng borokno chubadi, tai phano nwng khiti khatak sajaknai. Aboni bagwino abo bui tamo sa lab kwrwi. Mayung ni uklogo swi songbo, mayung uklogo uphil da hai wngna na. Takhuk tei bukhuk song, tini chwng oro o Atharmura BC ni 43 mile o phai sokphaijak, tamni bagwi hinkhe, hasteni, haste pha bai chongjak, ADC ni chongjak MDC Bidyut Debbarma ni bini MDC fund ni rang bai oro 43 mile o kaisa omo hai o 43 mile ni chubachu bodol no, chubanai bodol no borok oro manwi khwnwi rwkha, kasla, dek tei balting omo hai khe rok borok ni bodol no o amchai o jani ja nukhung hai khe ba kwbangma panda kailai panda phano wngthung, hinkhe kebo phano abul sunani bwsa maituknani phano wngthung. A jorao obo samung nangthung kami parani lukurokno, lukurokni bagwi hinwi tini oro omo hai khe chubajak kha. Hinkhe obo bodolni, borokni bodolni, chubalai bodolni bwkhaktwi chwng kok swngnai bongno, norokni chubalai bodolni nwng khe tamo tong? Ang da chini cashier tongo. Cashier? Tabuk norokni o chubalai bodolo omo hai manwi manmani bahai khe mankha, bahai khe jogajog khaikha nwng borok ba aji? O chini oro o kwrwi, chini oro ta athara mora. Tai se manwi khwnwi chini oro kwrwi wngthani o chwng atiklai dabi khaiwi chini sir Medu Debbarma no chwng dabi khaiwi chwng mankha tini. Buphuru sabani abo norok bono? Abo sir mani onek chwng kuchuk balokha. Chwng tini mankha. Eko chwng tini bagwi ripaijago. Bahai tabuk khe norokni obo o kami amchai rogo chwrai rok mai tukphuru phano wngkha, kailai panda phuru phano wngkha. Bwswk o manwi bai bwswk chubachu mano norok? Bwswk help mano? Chwng mo manwi bai chwng tei rangni bagwi chubachu khainani kok ya, chwngno sir bo chubachu riphaimani bai. Chwng o buini sadi padi hwnkhe chini orto kwrwi rok o hachal telama rogo thangna hanani, moya rogo thangna hanani, chini gari bhara kwrwi rok wng thango somoi somoi o. O bai khe riphaimani bagwi chwng belai belai no chwng sir no belai no hambai chwng ma yapharo. Chwng tabuk khai chwng o kaisa borok kaithani borthani manwi khwnwi kwrwi wngwi bo chwng rohorwi mankha. Kaisa aboro achu solai tani manwi khwnwi kwrwi wngwi tongthani bo chwng rohorwi mankha. Hwnkhe chwng ta kisa chwng obo hai khe chubachu mani bising twiyo chini sir belai belai no chwng hambai chwng ma rwo bono. Tabuk oro je norok manwi manmani, o bai norok puda pusokno bahai hwnkhe teibo da nangno? Mo bai chwng pusok ya kho chwng, chwng teibo kamang kho chwng kathi, tharuk, atwi mai mui khokchajaknai, mai riwi sengkho sakijaknai, chwng jotono kam nang tongkho abo, kwbangma se chwng kam nangma khe nangkho chwng. Sara san kwchang khe? Salno ta chwng sanlai tongo chwng abono, chwng dabi khailaiwi chwng tongo. Buphuru rwna hwn? Abo to buphuru rinani sir chwngno kok riya kho, bo chwngno kok ri kwlang thangnai. Tabuk to kok riya kho. Norok je o kailai pana phano wngkha, jes phano wngkha, mongia, hai khe ba Telamura aro je naharo hwnmani, abo khe norok bara da nahana magana da ma? Abo khe chwng bara ma naharo sir chwng. Bara? Chwng bara sara kunu dino manani kwrwi, hwnkhe moto chwng bara sara chwngno hinya chwngno bagri phaimani bisingtwi, abo bagwi chwng sir no belai belai khe chwng kuchuk saka o tisawi chwng hamjak chukha. Chini sir Bedu Debbarma no. Hwnkhe tabuk obo Kalbari, joto Kalbari norok kami amchai je panda wngo, aphuru khe abono samung thepa sinai ta? Chwng samungo thepawi rohor sinai ta chwng. Je naphainai tongnai chwng bono no rohornai, chwng ta twlang di hinya chwng. Oro kami kai bwswk tong? Chini oro pa ayang bising bai, Tipra bosti bai, Gilasi para oro 150 200 swk wngano. Family? Family kwbangma. Hwnkhe tabuk abo bai jotono chubachu wngnai ta? O bai jotono chwng chubachu khainai chwng tabuk. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na, obo hai kheno kami amchai rogo tabuk omo hai Atharmura 43 mile rogo hwnkha hwnkhe obo belai nangkukmani manwi. Tamoni bagwi hwnkhe oboni bagwino borokni sanmung taibo obo hai je set kailai panda rogo mai mui songjaknai tharu kathi jotono rwnani bagwi sanmung tisakha borok. Phainai salo chwng mada manno obono nugwi mannai, tamoni hwnkhe kok rwjak bwskang salo tai tam tamo nangkho obono list langwi borokno rwnani bagwi obo hai khe kok rwjak hinwi chwng borokni bisingtwi sai mankha. Hwnkhe phaidi teibo obo hai kami amchai rogo luku hamkrai hinwi samung tangwi tongmani bisingo hai khe ba politics simiya or jagao. Politics ni logi logi lukurokno, kami amchaini lukurokno je nangkukmani jorao nangkukmani manwi rwnani obono wngkha dophani samung tangnairokni samung. Hwnkhe chwng oino nai tongmani bagwi norokno jotono no hambai. Buino chubama tongkhe Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe Kaitor bono no rwna. Kamalpur. Tam tam wngkha. Tripura Baptist Christian Union ni under o. Oro Christmas ni swkang chwng maini sone bagwi manwi rijak. Tam tam rwjakha. Oro takari rijakha, balti rijakha, saucepan rok rijakha. Dek rok rijakha. Chai phainai ulo. Hambai. Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok. Kaitorni hao borok ha banta manglak. Dek kotor. Dek kaisa, saucepan, saucepan kaisa, takari kaisa, takari, balti tinta thai, balti. Balti thaitam. Bo jaga amo. Bisi nangrao. Abo khai Lambu Twisani, LTS Motha. LTS Motha. Lambu Sirampur. Lambu Sirampur Motha. Lambu Sirampur, Twilum Twisa. Lambu Sirampur, Lambu Sirampur, Twilum Twisa. Hingke aboni bisingo abo khai Tripura Baptist Christian Union ni under TBCU. Hingke aro o para bo kotor phano, motha khai kotor wngna tongmani, motha khosono kho, turuk turuk bangwi tongo, hingke bo kisa, bo kisa chubakha hingke ba wngjathong. Ang to ani MDC Area Development Fund hingke ani to area se kwrwi hingke ba, je jaga o age ang phaimani jaga rok, i nogono ang, i nok to kotor, gwnang nok, jotto ni gwnang nok khe abo nok kotor. Hinkhe aphuru ang 2000 salono orono thuoi chaoi ani bai songkhe ano vote pass khlai rinai. Bor kwrwi khe ang vote fail. Bo hinkhe chini bai Budu, Budu Koina. Hinkhe aphuru wngkha ang bo ano vote pass khlai rinai rok. Mane nomination submit ni simi counting porjonto boro ani logi kanya. Hinkhe bo khai ani swkang waisa nwng vote bwchajak kintu. Hinkhe je jaga vote bwcha, Kulai Champa oro vote bwchajak bo age o. Congress ni wngkhamo, Congress ni vote bwchajak. Boro ano lama phunukkha, porichito borok phunukkha, mukhal borok rokno phunukkha. Ekhlai bo ano guide khlaikha. Aboni bagwino pogwi maya, i girja o kisa samung phano nangsi tong hinwi dek rok, tuk rok ang riphaikha. Christmas to tai salsa ni ulo khaino wngsini ble. Hinkhe ang to sudu Christmas ba Christian church ba school, Christian ni school hai rok ya. Ang o Santi Kalui bo rikha. Tini teisa Ambassa o Buddha mondir borok naisiknai tonglaio. Hinkhe tini bo aro o wngkha bo 43 mile o buri bodol rok, aro o borok Teliamura rokni bibhinno jagani dek karai rok mana hapung Kailabari rok hwnkhe aro kisa kaiphika. Amtwi khlaino je chuktwi, je jaga ani sombhob, je yak pholok mansak ang phologo, karon kok tongo. Nokha tormoi suk chumui kobol maya hinle, ang je ani mantwi, ang chubajago, aswkno hambai. Ang baino yaphai khlai sino. Borok wngkha oroni girja chaloknai, girja nok bo bongni no, para chaloknai, para chokdri, i nogo no duijon police officer bo tong ble, Kiron bai Hiron hinkhe paithak sukjak. Borok police SDPO se na DSP wngwi SP wngwi pension wngkha. Abo wngkha Halahali Asrambari paithak para. Ayang khai ta Pochim Lam kisa thango. O paithak para, ayang khai ta Wanjwi para thango. Hinkhe borokno protection ni tongo. Hinkhe oro chini borok besi sikkito ni bisingo bo je jaga sikkito phano Agartala rogo ba Ambassa rogo nok tang tongya, para no muruk tongo borok. Komthwi je para, hinkhe aboni bagwino ang oro phaijak. Hambai, tabuk ang baino yak. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairoknai. Obo khai mondir chura wngnai last o pai khai khai. Mondir chura de. Ita lagai bar ki? Ita lagai. Ita. এখানে আছে আরো। মন্দিরে লাগাইবার জিনিস আর কি লাগে কর? মন্দিরে লাগাইবার জিনিস তো আমরা Dara ne. Acha. Last. Dui part, dui part. Mistri boro to. Ano male de. Chiro na sir. Glass takai yo na. আমি শুধু গ্লাস লাগাই দিব। Ang aboni bagwi phai bwle, ang case saya phano, ang bante bo saya, nini kuno neta bo saya, ang phai bwle. আগে তো আমার লগে বসে, বাড়িতে কি খেয়ে আইছি। এখন না তুমি বান্তে হইছে, আগে তো আমার নেতা, আমার তো নেতা। এখানে আইয়া আমি খুব খুশি। ঠিক আছে, আমি এটা গ্লাস লাগাই দিই। এই যে খুব খুশি হইছি। না, না, এই যে এটা বাউন্ডারি পুকুর মতো। ওই বাউন্ডারি পুকুর পাশে। কোথায় তিনি দীক্ষা না নাই, কিছু হামলা না, হামলা না। চলেন, ওইখানে একটু গিয়া। বাউন্ডারি মানে কিছু হামলা না। সাধু। দীর্ঘায়ু জয় হোক। এখানে এটা ছাড়া বানতে হয় না রে আমরা। আচ্ছা, এখানে এখানে তো কিয়া কাম্মা বাসা করতে লাগবো, মন্ত্র করতে লাগবো। আচ্ছা। এরপরে না বানতে হইতো। প্রথম শিখতে হইব। এই শিখতে হইব। কতদিন ধরে শিখতে হইব? শিখতে তো পারলে তো 1 ঘন্টার ভিতরে পারে। আচ্ছা। আর 5 দিন, 5 দিন লাগে, 10 দিনও লাগে। এরকম বানতে ড্রেস পরাইতে গেলে এখানে ঢুকতে হইব। এখানে ঢুকতে হইব। ওইদিকে ঢুকতে হইব। হ্যাঁ। আর এই চিহ্নগুলা আছে, এটা কি? ওইখানে হলে বান্তের জায়গা। বান্তের জায়গা। Pobitro jaga ta, joto dige twi tongnai, twi ni kwcharo se bo haboi pura jiti pap sap. Kiboi bo dress nao ero habnai. এই আটটা খুঁটির অর্থটা কি? এক, দুই, তিন, চার, পাঁচ, ছয়, সাত, আটটা খুঁটি। আটটা খুঁটি, আটটা খুঁটি মাস, দেড় মাসও লাগে। দেড় মাস লাগে। 4-5 দিনেও পারে, যারা পারবার মানুষ। আপনি বান্তে বানাইতে পারছেন নি? পারছে। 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 কয়জন বানাইছেন? অনেকজন বানাইছে আমি। বান্তে বানাইছে, স্বর্ণ বানাইছে, ওই কিন্তু একজন পারতো না আর কি, লগে লাগে। একজনে পারে না। কতজন? বান্তে বানাইতে হলে কমসে কম আপনার মতো সাতজন মানুষ। সাতজন লাগবে। সাতজন থাকতে হইব এখানে। থাকতে হইব। আর ওইটার মতো তারা বানাইতে গেলে আমি একজনই পারে। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনার মতো লোক বানাইতে গেলে সাতজন লাগবে। সাতজন লাগে এখানে বইয়া। একটা 20 বছর, 20 বছর উপরে। আচ্ছা। মানে 20 বছর উপরে মানে ইয়ে বান্তে থাকতে হইব। তারা ইয়ে পাইতে হইব। আচ্ছা। বান্তে থাকতে হইব। মানে বছর পাইতে হইব। আমি যখন মাত্র 12 বছর হইতেছে। আচ্ছা। আচ্ছা, ওইটারে গেট দেওয়ান লাগে না? গেট দেওয়ান লাগে। গেটের ব্যবস্থা করতে হইব। ওইটারে রং দিয়ে দিলে ভালো হইব। রং, না? রং। সাদা রং। ও, সাদা রং দিব কইয়া দেব জিনিস। আর যখন এরপর ঘর বানাইতে, ঘর উঠে দেব কইয়া এটা। ও, ঘর বানাবো, এটাই জায়গা রাখছে এটা। ও, না, না, এই যে না। ঘর উঠে তো এই যে না, খুঁটি লাগাইতো। হ্যাঁ। এই মাঝখানে। এখানে জল ভর্তি করে বালতি বানাইতে গেলে জল কই থেকে আনবো? জল সাপ্লাই। সাপ্লাই থেকে আনবো। তারপরে ওইখানে ব্রিজ বানানো হয়েছে এটা। ওইখানে আপনার ওই 1200, 12 কানি জায়গা 250 টাকা। ওই মন্দিরে না কইয়া হইলে বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা লাগবে। Oro Bagmarani je Buddho mondir, oro phai beraikha, chwng bante bai malaikha, oro 12 kani jaga bongni oro Buddho mondirni bagwi. E mondiro ang je mansak borokno songnani manwi rok rikha, utensils, tini dek rok, takari rok rikha. Phainai salo bongni gila manwi nango, ano sai rohorkha, boundary nango, lama nango, bongni oroni je mondiro tongmani watwi phaikha khe watwi habo, aroni glass rina nango. Borok ekdom 1 taka 2 taka khlai khoros khlai laiya, jotono bigra. Jotoni bigra phano oro bwkha pobitro khlai borok oro collection khlai choli tonglaio. Obo chini sorkari babe bibinno dhormo songstha rokno chwng rokha khlainani dorkar tongo. Hinkhe oro bongni jaga registration ordek wngkha, ordek wngya, bahai khlai wngya, mondirni registration wngna nango, abono thik thak chwng khlaina nango. Tamni bagwi hinkhe ke bai jogajog khlaiya borok khlaijaya kho, khlaiya phano tak borokno turuk turuk khlai sorkari babe thik babe safe wngnani khe bongni oroni lama nango. Jotto korun obostha wng thangkha, uklogo bolong, abono boundary rok thik khlai, mondirni glass rok thik khlainani, bera rok bai tongbaikha, abono thik khlainani bagwi onurodh khlaikha, chwng nainai, angbo jototuku nainai, bongni kisa demand no busu jati fulfill khlai manno, ang jotono sanai abo. RD department, Tribal Welfare Department, DM, jotono sawi, bahai khlai chwng Buddha mondir no oro pobitro sthan no protection khlai man, abo chwng chesta khlainai. Hingkai o hai kolmani kathi. Sikaribari. Khasrang buri bodol hai bla. Borok ni manwi nango. Taibo sok painai. Hingkai jani nogo. Wngo. Deri deri wngo, Kailebari wngo, o Abul suo, ba tamni birthday wngo, oro rogo norok rohor mano, nangkha kai borok poriskar khe taisa ri phai tong, tai tamo tamo nang tini list khlai rohor di norok. Obo aswk bai tongya bwle, tamo tamo nang. Obo khe list khlai rohoi ang tai set kaisa ri phainai. Oro o Khasrang buri bodol norok no manage khlai di abo. Nokni nogo no ton di, kaisa borok ni nogo ton di ta. Aboni bagwi no ang abo khlai tong norok khlai di. Ang tabuk, ang je yak chukti rikha, norok yachak jadi. O boni saka boksa na, hi boksa diba? Aborok. Norok buri boksa to nang di. Phai di. Phai di, ai di. O bag. Abo bag oro bok di. Are de, bok nai da? Bok di. Pa, hilik blai. Bok di, he. Are. Nangliya bo. Balti boro on tok tok. Dakhai nukjak bwle. Nini mukhang se phunuk de, nung te borok kolok bwla. Amitabh Bachchan hai, yang phunuk de. Gabo khakchang kha, kisa muni di ta. Ta bahai to koi pomjak rok nang. Oi, akhai ta bwla phai di, MB ma bin thaka. Ani kotor no phai di. Dakta ni buma. Ano green ka khabo tini. Green kama karon tongo. Hambai do. Gaya sa de tabuk norok bwkha. Tonde, abo nongni sompotti. Ani liya. Ani yago tongphurkha ani tabuk nongni abo. Phaidi oro aswk phaidi gana sok. Tam tam nang sui hori tabuk. Ei. Oka. Chandra. Abo tubri. Abo tubri sui hori. Tring bisi kwtalo rwgwi TTAADC ni bwkhaktwi hasteni joto lukuno khani hamjakma tai chibai yapharo. Taklaini bisi norokni bagwi hamjakma tai hamari bai kuplung wngwi tongthung.